Knatimsoenggipa sakantikon ia Garo Top News channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtang uenga bostrangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Assam aro Meghalaya a·dokni simarango golmal ong·enganiko namatna MoU-o sign ka·grikaniko nipilchina didiata. TMC dolni dilgipani kattana BJP dol aro Chief Minister Conrad Sangma suk ong·jaha. TMC dolko gunda dakgipa dol ong·a ine man·angataha. PDF dolrang a·dokna raken kam ka·samsoenga. Shillong Press Club-ni gital nokko a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma nokdong ga·e on·angaha. Assam sorkarini on·gipa Jal Jeevan Mission aro PMAY scheme-rangni bidingo Aham South Western Zone ampati badi ka·dongaha. Meghalaya Geographic Information System aro UAV Center-ko a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma kulie on·angaha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Assam aro Meghalaya a·dokni simarango ong·enggipa golmalrangko namatna a·dok namgnini MoU-o soi ka·grikanichi Meghalaya a·dokni bewal songrangkon Assam a·doko man·engani gimin, ia jolrango songdongenggipa manderangni nangnikani gita a·dok namgnini soi ka·grikgipa MoU-ko nipiltaichina Association for Democracy and Empowerment, Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmana gisik ra·pilaniko on·angtaiaha. ADE-ni President Dalseng Bira Ch Mominni parakatani gitade, Meghalaya a·dokni bewal songrangko Assamo man·engani a·sel ia songrango donggipa manderang neng·nikanirangko man·tokengani gimin Assam sorkari baksa soi ka·grikgipa MoU-ko nipiltaichina uamangchangni chang Meghalaya sorkariko didiatahachim, indiba NGO-rangni dabianiko Meghalaya sorkari knachakna gisiko nangjaenga ine uiataha. Ia songrango songdongenggipa manderang chengonin Meghalaya a·dok ning·o songdongenggipa manderang ong·e, da·o uamangko Assamo napataniara namen kragijani ong·enga. Iani bidingo chinga ia bilsini August 22 tariko Garo Hills aro Khasi Hills-ni dingtang dingtang NGO-rang baksa Shillongo jinma jegale tom·bimonganiko ong·atahachim. Uni ja·man chinga August 23 tariko sorkari baksa tom·e chanchirimon, Meghalaya a·dok ning·o ga·akgipa aro maming golmal grigipa dam 12 songrangko Meghalaya a·doko donggen ine ku·rachakkaniko on·angahachim ine Dalseng Bira Ch Momin koborna parakataha. Malangkona Joypur, Malangkona Huhuapara aro Malangkona Salbari songrangko Assamo napatengani gimin janapatengon ia songni manderangara chengonin Meghalaya a·dok ning·on songdongenggiparang ong·e, Meghalayani election ID card-rang donggiparang, Meghalaya a·dokon poraienggiparang, Meghalaya sorkario kam ka·enggiparang ong·achim aro ia songrango Meghalaya a·dokni skul aro gipin office-rangba dongachim ineba ADE-ni President parakataha. Ia songrangko Assamo napatengani a·sel ia songni manderang ka·a be·tokenga, indiba Meghalaya sorkari ia manderangni duk mikchirangko knachakna gisiko nangjaenga. Ia bilsini October 10 tarikoba chinga KSU, FKJGP, AYWO, FAF aro uandakgipa dolrang baksa nangrime sorkarina gisik ra·taianiko on·ahachim indiba da·alona sorkari chingni dabianiko knachakna gisik nangjaenga ineba ADE-ni President Dalseng Bira Ch Momin parakataha. A·songni Prime Minister Narendra Modini Shillongona re·baani somoio una aganatgipa Khasi jatni ganding chindingni gimin TMC-ni dilgipa aro gitcham cricketer Kirti Azadni agangipa kattarangna Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma aro a·dokni BJP dolba suk ong·gijaniko parakattokaha. Adita salangna skang, a·songni Prime Minister Narendra Modini Shillongona re·baanio Khasi jatni ganding chindingko gane ka·gipa noksako social media-o mesokatenba uni gangipa chola ba·rarangni gimin Kirti Azad adita kattarangko social media-o seatahachim aro uni iandake jatni gandingko chonikahani gimin aro Prime Minister-ni kosako kragija kattarangko seatahani gimin Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarmaba social media-o sechakate Kirti Azadni seatgipa kattarangko raken jegalatahachim. Indake ong·engon Meghalaya a·doko Khasi jatni ganding chindingko iandake seataniara jatko chonikani gita ong·a ine a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakatenba iani bidingo kemako bi·china TMC-ni dilgipao dabiangaha. Meghalaya a·doko Khasi jatni gangipa ganding chindingko aro India a·songni Prime Minister-ko iandakgipa kattachi agananiara namen ra·chakna man·gijani ong·a ineba Conrad Sangma parakataha. Khasi jatrangni gangipa ganding chindingrangni gimin iandake TMC dilgipani social media-o seataniko Meghalaya BJP-ni State President Ernest Mawriepa raken jegalataha. Aro iandakgipa kamrangko Meghalaya a·dokni manderang maming dakeba ra·chakna man·jawa ineba parakataha. Prime Minister Narendra Modini rasong chabee gangipa Khasirangni gandingko TMC-ni dilgipa Kirti Azad kragija kattarangchi aganaha aro ian TMC-ni asol gisiko mesokaniba ong·aha. Uni iandakgipa kattarangko seataniara tribal-rangni kosako TMC-ni chanchianiko mesokani aro mikkangni teaniko mesokaniba ong·a ine Mawrie parakatenba iandakgipa kamko Meghalaya a·dokni manderang maming dakeba ra·chakna man·jawa ine parakataha. East India Company jekai Meghalaya a·dokona a·dokni tom·tomani aro ku·cholsan ong·e janggi tanganiko golmal ka·na re·baachim, apsan daken TMC dolba a·doko tom·tomaniko golmal ka·e West Bengal a·dok gita so·so jeng·jeng ong·atnasa re·baa ine Bristibar salo a·dokni BJP parakataha. TMC dol dolni manderangna tol·e ku·mitchetanirangko on·enga ine man·angatenba TMC-ni tangka paisa jakkalchretaniara gunda dake mesokani, dakrikani baksa politics kal·ani aro uandakgipa namgijagipa kamrangko Meghalaya a·dokona ra·baaha ineba BJP dolni M Kharkrang parakataha. East India Company Meghalaya a·dokona a·dokni tom·tomaniko nisegalna gitasa re·baahachim aro da·o apsan daken TMC dolba a·doko so·so jeng·jeng ong·enganiko ra·bana aro West Bengal a·doko gita dakrik dingrikaniko ra·banasa re·baa ine Kharkrang parakataha. TMC dolara West Bengal a·dokni partysa ong·a aro ia dolni dilgiparang Meghalaya a·dokni gimin aro a·doko songdongenggipa manderangni gimin mamungko ma·sigiparang ong·ja ineba BJP-ni spokesperson parakataha. Kharkrangni parakatani gitade Meghalaya a·doko a·doktangni degiparangchin chalaigen ine TMC aganenba, uamang Meghalaya a·dokko West Bengal sorkarina nangnika gita chalaigenchim. Adita salrangna skang a·bachengatenggipa We Card-ni miksonganiko sing·doatengon, ia scheme-ara West Bengal a·doko Lakshmir Bhandarni biming ra·gatgipa scheme ong·a aro West Bengal a·doko ia scheme-na manderangko seokanio mikkang niteanirang donga ine Meghalaya BJP-ni ku·watimgipa parakataha. West Bengal a·doko namroro silroroani tangka paisarangko aro dingtang dingtang cholrangko cha·e katani ja·man da·o TMC dol Meghalaya a·dokoba manderangni man·gnirangko ra·e katna miksongenga ineba Kharkrang parakataha. TMC dol mangmangsan BJP-ni kosako chakatenggipa dol ong·a ine Abhishek Banerjee-ni agangipa kattarangni gimin janapatengon BJP dolde Meghalaya a·dokni manderangna chadenggipa dolsa ong·skaa ineba Kharkrang parakataha. Re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-na dingtang dingtang partyrangni an·tangtangni party tangtangko bilakatna kamko ka·engon National People's Party-o napchina gita gong crore 5 tangkarangko on·achim ine Budbar salo Mawkynrew-ni People's Democratic Front-ni MLA aro a·dokni Cabinet Minister Banteidor Lyngdoh a·kangataha. PDF MLA-ni indian dake parakaniara re·baenggipa 2023 bilsini assembly election-o tangka paisachi bilake kam ka·na senganiko mesokaniba ong·a ine koborna parakataha. Mawkynrew-o ong·atanggipa jinma tom·bimonganio PDF minister jinmana aganprakangengon ua an·tang PDF dolon dongkuna miksongengani gimin aro 2023 bilsini assembly election-o PDF dolonin susana miksongengani gimin NPP-ni una tangka on·aniko ua ra·chakjana tik ka·aha ineba parakataha. A·dokni gitcham Chief Minister Britton Buhai Lyngdoh sagiba apsan daken Congress dolo napchina on·aniko baditaba changjegalachim ineba Banteidor Lyngdoh parakataha. B B Lyngdoh uko Congress dolo napchina baditaba chang didiahaoba ua bilsi 52-na kingking jolrangni partyon donge a·dokna dangdike on·aha. Mitchigipa sagalo jrona bate rongtalgipa chiring chibisiko jroani nambata ine ua pangnan aganrongachim ine PDF MLA parakataha. Election-na campaign ka·anian maiba manianirang gitasa ong·pilenga ineba Lyngdoh suk ong·gijanirangko parakataha. Nongkrem constituency-o manderangna kombolrangko sualna gita truck garirango ra·anganiko anga nikaha ineba ua aganangaha. Mawhati constituency-ko galchipgipa apsan manderangan da·o manderangna boksisrangko sualskaenga ineba Lyngdoh parakataha. Indakgipa kamrangan uamangni manderangna dangdike on·na sikani dongja ine mesokani ong·enga ineba PDF MLA parakataha. Lachumiere-ni DIPR Complex-o donggipa Shillong Press Club-ni gital nokko Bristibar salo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma nokdonggae on·angaha. Ia bilsio Shillong Press Club-ni bilsi 30 gapaniko maniengachim indiba, ia Shillong Press Club-ko da·onan Lower Lachumiere-o donggipa nok paraosa ra·e chalaengachim ine nikna man·a. Shillong Press Club-ni bilsi 30 gapaniko maniani bakgita ia gital nokko nokdonggae on·angani somoio ia club-ni founding aro senior member-rangnaba mande ra·pilskaniko dakangjolaha. Shillong Press Club-ni gital nokko nokdonggae on·anganio a·dokni Chief Minister jinmana aganprakangengon ia Press Club-ni gital nokko nokdongganichi a·doko kobor ra·timgipa manderangni kamrangko mangkima batatna dakchakani ong·gnok ineba parakataha. Pangnan kakketko aro mikkang niteani gri koborrangko on·china gita ua Shillong Press Club-ni member-rangko didiangaha. South West Garo Hills a·jani Thakurbari songrango Assam aro uandakgipa gipin biaprangoni re·bae niamgri songdong a·chatokenga aro ia biaprangara Meghalaya a·dok ning·osa ga·akenggenchimoba Assam sorkarini on·gipa Jal Jeevan Mission aro PMAY scheme-rangko ra·e dongtokenga ine AHAM South Western Zone Ampatibadi ka·dongaha. Iani bidingo AHAM-ni dilgiparang dingtangmancha Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmana badi ka·e sedoataha aro Chief Minister-na seatgipa chittiko uamang South West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-ni jako on·ataha. December-ni 16 tariko chinga Thakurbari aro Ichakuri songrangona ia songni a·king nokmarang aro songni manderang baksa re·angenion ia songrango Assam aro gipin biaprangoni re·bae niamgri songdong a·chaenggipa gipin jatrangko nikna man·aha. Ia manderango Assamni lekkarangba dongani gimin, ian uamangko niamgri songdongenggiparang ine sakkiko mesokaniba ong·a ine AHAM South Western Zone Ampatini General Secretary Webster G Sangma paragataha. Ia manderang songni nokmarango sing·cheng sancheng gijasa ia songrango niamgri songdong a·chatokenga aro Assam sorkarini on·gipa JJM aro PMAY scheme-rangko ia biaprango rikenga ine janapatengon ia biaprango niamgri songdong a·chaenggipa manderangni bidingo ta·raken am·sandianirangko dakenba ia manderangni kosako rakgipa ja·kurangko de·china a·dok sorkariko didiataha. Sorkarini dingtang dingtang kamrangko nambate ka·na man·na gita Bristibar salo Meghalaya Geographic Information System aro UAV Center-ko a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma kulie on·angaha. Ia Meghalaya GIS aro UAV Center-ko kulie on·anio a·dokni Chief Minister agan prakatengon drone technology-ara biaprangko wareng salanio ma·mong sorkariko dakchakanisan ong·aigija sana bananirango jakkalgipa ma·manti bosturangko ra·ru ra·na, kosak gita mimisirangna samrangko satna aro uandakgipa kamrangko bang·en dakchakanirangko on·enga ineba paragataha. UAV ba drone-rangko jakkale data-rangko chimonganichi dingtang dingtang department-rang scheme-rangni kamrangko nambate nirokna, gari gorarangni re·ruraanirangko nambate nirokna aro uandakgipa dingtang dingtang kamrangko nambate ka·na man·gnok ineba Chief Minister Conrad Sangma aganangaha. Ia GIS aro UAV Center-ko a·bachengatanichi namroro silroroaniko ra·bani kamrango dingtanganiko ra·bana dakchakaniba ong·gen ineba Chief Minister Conrad Sangma paragataha. Da·alni kobor ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.